nigoto kwegokeria kurwa bogwenya wetrasa marioga yo kurwa sechinse chesko ngurwaria tora marwaire buna ulcers, cancer, asthma na yanda manke ayo koringori wa net machine chaito ngoro cross mora daktari kwa company ya Super Medical Center igotoka somo chiobo songo igangurwa ritora marwaire amange ande karabu ajine ntobwate chi machine chigo kumureka chiaro ranki kerobobe chigo kumureka omubero omugima gwansero omotu mbaka inse na ichigo totengi kerobobe amarwaire tiobwate twamanya kwa mariogo mwana abane machine yengo murekere yarora mechando kiabwate twaba mariogo itongo ikale mbali neba no mochio keroka neba ngirigori cia mariogo itona bakugwikera neba Mombasa onya koro ekara wakire simi na bukurwari ikaso mochio bosongo ase stage echigari otwakire simi ase chinamba chiko bwatia 0737746368 gose 0712526764 abantu abange baeteire gana ndi bagwenire igoto twara bwoba bunde bwese akara bwachire use kwaranyura mariogo munaria nyagitari kwangire koigubia morwaire munaria ale chronic ngonyarwari tole Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakonikiru ndekerene nagokurentera chibiche chinkia naboigo chinkeno nukukigima nabogotonyora asoro gonkor bwogusi niji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge nigo gotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwo amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitoboriti chitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twirule gokoretera omurubire bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania neki shiringi chinde ase chinse chiri cheisiko unabono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koira nanse imeyense ya Kenya nigo tugukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya ari ase chichiro cheito ebinto ebia soira ase chichiro cheito naboigo tugutarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense ya Kenya ase tokurigereria naki obonchereria bagendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurubirio wense yobonchoreria nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko nakibagendete gukora obonchereria bwabo naboigo nakibakoenana ebinto koru chinse chiri cheisiko nagotekeraga ase enseito ya Kenya kirarituko ria Jumanne na Ijuma nguchakire chinse nyichamambia imeya Ndizi TV ense yobonchoreria. Today is a wonderful moment for those of us who are graduating from kindergarten to primary. Eriyo mwano abigati yabali abake baranyole gisemi chibirengo bigoro muiri skuru ya Porters Haven Premium School ne skuru yege Kristo ebwate play group goika grade 6 nkuru barindagira ase skuru yo abali mubayisaine na boigo babwato manyi bwigoro ebirasi bibwate ribagarisaine na boigo bare asago ikereka banyore mwisho wa lami Nyatieko Road na boigo rosagiaronde ensemo ya Nyanchwa gusoba Kirisimi Porters Haven Premium School Ndizi TV obwansu bw'omugusi.
mono mwanchu muri weta sene kya Ndizi TV ne chinga kichinengo kwarigania erio tunyawo chaka gusanga bene ase ekingese kyo mwerio ekikere kya katato ase togo chukwanira gosukorigeria mangana yobo chenu amangana aturengete buna ntumwanya abantu ekyagera ekere obo otabwati afya erengia igobono bintu byonse mbigwikirana naki bagotebanga health is wealth naki kugara Ndizi TV imeyumero bwensa kyato kwenyora nabo kumanya amange asensemo yobo chenu ekyagera tokoligia abamanye bali babatu bumanyi boisaine asamanganare yobo chenu asiri tukoria rero ntuchukwanira igoro yendwari ya cancer yoroiboro igono manchumuri abono ebekera ni bene tunyagosanga asensemo ye mitandao nabogo tukera wetera asensemo ya Facebook asotemina Ndizi TV News Digital nabo igona bogo sanga ekerengere kya ogwetera asensemejo asensemo ya YouTube topwatie asemtandao aso tunyamina Ndizi TV News asensemo ye website no torebuna www.ndizitv.net nabo igo ase namba erinyara nyare otorikera SMS tonyore ase namba ya 0792192834 0792192834 inere namba mwancho murigeria oranyare Gobori aiboli rindo obwate gosekerenge likende obwate oranyari usanga mo 90 wono sanga wetera ase enamba ejo bono tinde tikwira chinga kichi nyinge ndete mwaregani bene omugeni oito ase tukori rero ekwanira marieta atotenga yao kolero bokarere bwaye nga yaru gocha yonse ende toko chaka engambo jeri tukori rero tonyoranga ntomanye tinga ningo tukagambanere karibu sana. Mbia mono Dorcas, mbia mono asokongare ni ase studio ya Ndizi TV. Bono rigereria rimo anchumure mateibo naye ningo kabisa rende ne sauti Mbia mono sana asa Marieta ngoro ko Elizabeth Nyabicha ase county yetu ya Kisii tunaita mangana reproductive health yani afya ya uzazi. Afya yoroiboro afya yoroiboro ire enyinge sana chinsemo chinyinge ntokwa afya yoroiboro ige bata mangana family planning ne bata mangana yabangina kogende clinic ekere bali multo ne bata mangana yo kuliya yabangina unambu yabakwibura nyagitari na abana babo nande mbiye ekere bayiboire bakorendwa na abana babo nande twamanya gukwana igoro ya mangana cervical cancer ibire yaro turanyara kabatogo kwanera nande cervical cancer nero togo kwanera nene munaso mutinyi ya samangana reproductive health no inoro mutinyi to create awareness to kola to manyo bonge asa abantu baito rinde bamanyigore ya cervical cancer ane to bata mangana mange tali bangi na boka igoro yoro paka bagaka no bale abagaka mbabwate na barobwa mangana yoro iboro to bwate prostate ntubwate breast cancer yiwe gotoka sabangi na bagaka igonto kwanera mange lakini lero tukwanere igoro ya cervical cancer mbia mono Dorcas. Okay, asante kigima mwancho murigeria ndo chingabono kwa manyire omugeni witu ngani nkito woche ko batu kwane aseri tukolia lero aigo yoborere bo cancer yoro asebona atwerere kigima nga meremo ki akora ase meremo ya tebirenga nga kurire afya yoro iboro asebona akurire abasacha amona aba subati ekyagera buna eresire nga amarwira ande nara kori abasacha nande bigari abasubati una ensemo ya orobere cancer ya orobere atenga na beko nyoro musacha na beko nyoro no musubati nto abato kumurikira engane yo amatuko amaiga engana abantu abante konyoro bomanyi boisaine nabo igase tukoria rero igobano ntochikorigereria amangana ya cervical cancer asabona ra chikoto tebi asoboime na kya abantu bante kwerinda na kya abantu bante komanya inki bagokora ase kerike ganiri kirari tuko gosenki babante korino nyono koria mete chindagira nchite torari tuburukani emerebe yeitubobe igobano mwanchu muri bano ntete bono tuikaranse totega mato kabisa tonyale komanya obumanyi boisaine ekya na nabatete abwatangane nga omotinyo yigo motangani gosekera omotinyo motangani bo mwaka ni goro motinyo bo kora libene bo kumanyekania nabo igo ko abantu bo manyi boisine igoro ya marwera yega na igoro yo borero boiga bwa cervical cancer ekyagera abantu batabwati bo manyi boisine igo no tigatobe abango ko igwa goseto igwerenki omonya gitari agochiko tutebi aseri tukoria rero omete mbale bale kuboringa nga ekero kwa na reproductive ase
n'abasubati boka lakini kweli chibweri kwali bwatokire bene watebere nga inu muri kurigereri nga babasubati boka afe ya kana mo kurigereri afe yoro iboro muri kurigereri abasubati boka bakabasacha abasacha ngoracha bale chikirini Kigali nande awareness ende to create ne libna abasacha abagaka abamura abasae bategerera mangana ya reproductive health reproductive health ali abangi naboka abasacha gose nabo bako abangi na obolto so you reproductive health bona mono nabo tokonyara nengere to kuchia sabangina nki abagaka barakore no go support abangina babo babalete clinic ekere bali muto nabonto tageto kwa negoro ya cervical cancer bategerera ngaki cervical cancer yegocha nande ngaki bara abakonye togote abangina inchunya gitari mukore kimupimu abagaka kora kitebe abangina imoka togenda nyagitari opimu elinde tumanye unangaki ngakiri gabagaka ntubaganeti asobonge igo abagaka asibalera erotali mboyi una reproductive health musuke guchisiko nchwangen mutegerera amangana tageto kugamba kabisa iko bano mwanchu muri kiro monto kwarigani wase engambo ya rero abagaka mote bangabone ne yorobira bangina bokara bakwibora moigwerere kurwasa mu manyaote nga inwe nini mogane iri kwanza mwikamo baikanga mwetekere montarwate otamoigetyange bunayo monto oyeime abakororwara mono kabisa abatengana bokurwara mono mete comment ibirengero biri oborere buri pomente kwale kocho kubweno nyore gwasire kumabwao okay tikatogenda se engambo yitu koriale oborere bwa cancer yoro borumborere kyo cancer generally nekere chi cells tingomanya muna alibeka seke gusira kindor kana bagonkonya cells ebinyinyi biko multiply biko imererana asobonge bwango bunetari kawaida bona nabo cancer chiri chinyinga asomobere ntobwate cancer unanate aba cervical cancer itokwana lero cancer yorobere cancer yenda iwe ku colon cancer ntobwate cancer ya manyinga na cancer chinyinge ono cancer ya lero iko ku cervical cancer cervix ntageto kwanere cervix aseke gusina aro enchire yoro iboro nenchira yoro iboro atatiga nyombeli yo noro chase nyomba yo ruiboro aso omuntu teri ko kulirara mole lakini ntageto ko example nyomba yo ruiboro bone nyomba yo ruiboro ali asomunu omunu bwe nyomba yo ruiboro nere koruku cervix abona no tatageto ko concentrate rit kulialero okay kabisa bono cancer yoro iboro kolengana na cancer chinde asaba subati cancer yoro vere asabangina bali baru asaba subati oborwaire bwa cancer yoro vere na number 1 lakini cancer yoro iboro na bole number 2 lakini na number 1 asogoita bangina cancer yoro vere igere number 1 asoborwaire sickness lakini asogoita cancer ya cervix ya koraki igegoita bwa ya number 1 na cancer yoro vera bangina kunyara bali goika bwango nyagitari banyara go check banyara konyora obobwenya mapema cancer ya cervix abangine bagocha ngora gupimu asengenjo yake ase cervix yeyuere abangina namba bwate na nobusoku nande gocha komanya muna cancer iyo yakolire kwirere ngaki kubwa cancer yorobere orobero mata noro sikogango nyakorubwatore tatige cervix mali mongina ta kunyara kora ondete yorare atatiko ikenya gitari togopime elinde tokorore ono lende cancer ya cervix ngaki abantu bakunyara ko bakonyenyora asa cancer chionsipi cancer itomaite cause ya cancer ya cervix naki to create a lot of awareness na ntomaite giya koleta cancer ya cervix direct atatiga chiri chinde buna ekenkegere eye nero buna eri direct nekine kenyinyi gekor ku human papilloma virus virus ekenyinyi gekor ku human papilloma virus kegotoka ase yani gere virus no chemna HIV ere virus ne ine virus human papilloma virus ekwambukira kurwa saba kungu kurwa saba sacha okwambukirani no kwambukirani ngakiki ekere yokumirana kemobere okay yes bono
atatige virus yeyo egento kiragere virus yeyo ekonyore mono naande bwango ko engage in early sex Norocha abana baisike bachake kwengage ase sex mapema mangana yo bwanchani ekere bata myaka itaraika ekerere mapema kwanyora ngaki abantu ababa nene barobumba abete exposed ase virus nanye bwate omugaka nabwate virus yeyo somongina nabwate virus yeyo oimokiri oirero omwana ori virus yeyo igekobera ase omubere emyaka emenge 10 to 15 years yamanya gonjika yaba cancer onye bogoreti otamaiti gose onye bwate otamaiti gose no bwate okay lakini emibere yaito bune bwate obonyamasi yani immunity virus inabe konyara kabake gusira yoka gose immunity ya egendense gose onye konyora virus yeboire noche immunity nabero virus yekwanyanyora yasira mubiro rwani yasira nande kwanyora mubiro rwani yasira bone che boire na bego che bone cause cancer yes kolengi una bategere baito bayuru nanga to konyora bono predisposing factors bono chinde una kara montako akonyu chisigara tobacco ibona erongo inko reduce immunity asomo iri eragere virus yekolek esoe nande kere yasoire te kutenya mubiro to nyara ko kurwani yes na akira ko imukire go simonta ko ire virus omusachere ngomanyare nabwate ekenyenyeki kinyinyeke undite yora amane una nabwate atatigochire opimiru yes okay ngakibo abasacha abakukimukia baimuki kurwa ba inchiranero ratange mutoke nyora kabisa number 1 una nchirende yonsi ya sexual transmitted diseases nchirende yonsi yogotanga HIV number 1 asaba aba iseke naba muraba tarekera chinga kichya chiabo chyo chinga kichyo konyomu abstaining eyu number 1 kaina ndora rusi virus onye toromera na kumubere no muntu okay number 2 faithfulness in a union yes kera abantu bale faithful mangana una atako banyo mangana una utakonyora ande ncherende odirendo ta be faithful abagasi ane teri gote abantu na mo faithful lakini gwetanga watumie a protection iyo kuruko e condom okay sawa nande bono encherende yetora nyare gotanga cervical cancer nande egotange kapi nande tora eradicate ngotonga tora abana chisindani chikuruku HPV vaccine human papilloma virus vaccine vaccine yeto koira togotonga abana bali miaka 9 to 15 years ase Kenya yeto bono iga abana abo bali konyara bali primary abandi basoire secondary igo togosaba abayibuli baboli bagangaki gwanzera mule gutwanzera mule tobita abana baino chisindani elinde babe batange ko kurwase cervical cancer deadly cancer ndeyo sinere deadly cancer kare ya very advanced stage muntu tari konyara kabaka gokonya ketora mukonya kurwase busaleru lakini bogima mbaya nkonyora ole una bwanyale kaba okwenia igo chisindani cha HPV vaccine njire asichinya kitali chetu kera enyagitali yetu ya Kisii County okay na ase ebigo kwatebire bintu kwa kwandire byokogera muntu nyora kanse bintu kindengiro kirachangire muntu ndakanyore kanse aya chinjera na chicho ibere choka mbale otenga konye ororeri rwa abwate kansa ngana ina buranyole na mine ose babo mina gasira na kansa buneyo ose nesokorori ose mama mino go bwate bona cancer ya cervix ase cancer ya cervix eyuteli na nororeri eyunas monore virus yekorku human papilloma virus yes okay igo mwanchumo igire kwigure nga cancer yoro iboro nabe ekwambukira na muntu kunyebogori onye koba korwa senseme ya maucha sire no musacha abenga ekenyenye kirikia obwerere bwenyamoreo igo bono na kiya ya bera buyane ro mumanyoito
Elizabeth ocho chakeringa abasacha mbaga niri asengane yego sase nkwane giga kabisa abasacha mbaga to sangi gwe tumanya ani bonse kiro montatu aribo manyenga endwari ya kansa niko ekoretwa igana iga nabona mwaigure nga abasacha na bago changia neno mete bono abasacha ngocha bale bakuminga yekuru osana onde bwensi abange amaine kero kurigere nambene n'abantu bamaitinga ye ngo ingige koleta bamaitinga nene ngane maybe na ko basokoro bakurigere nini na ebintu chindagera abantu ngotenga ose ebintu twalire byagere twanyore buru rwa kansa ndagera nere eragere anyore buru kansa asoko ragera generally ekere tugukwanira mwanya abantu ndi bwensi nabwenete aragere buya unekere umuntu akori a lot of processed foods umuntu ekara konyu amaru amange nakwane igoro y'ekisiga yani poor lifestyle immunity ngoiranerenze nyura natebuna umuntu nabakonyora HPV vaccine lakini umuberoye urwani HPV virus muberoye urwani virus yeri yakora yasira kuri mubere yabwena lakini ekero tari koragera biya tari korindagera biya chingeni biya lende gwakora exercise mangana yo kuri a lot of sugars processed foods eibono ngo reduce immunity irindo mubere to konyara kurwani marwairo ndonsi aracha sumubere yes nekibono umuntu arakora amanyenga bono na twalire buriro enjero umuntu aramanye buno twalire uburwaire bwa kansa nateba umuntu tari kumanya bwango nawe koira 10 to 15 years koruga alibona ali kansa iliego chaka virus yeri nabeko bero mubera 10 to 15 kolengana buna immunity ya ere immunity onyekere inse nabo signs kiracha ikorokana mapema onyekere igororende nabo virus iliego sira usonyekere inse advance yebe cancer ono signs chikora kuno muntu tware cervical cancer esa ini ntangani neli una umusubati akunyara korora irangi kerengaki itali una kawaida so mutienyi musubati akorora irangi limo umuti lakini kwanya una gatia nanda manganaye ande kwanya una chinsa chinde obocha mboro bogosoka ase obonge amajiga ande kwanya una bogo tioka kabisa kwana umuntu rende kurabona bochaka go suspect na ekengi kerabe nande kero musubati no muga musacha bakumira na kemubere kwana rabuno musubati uri nkonyarale ko baga kakoyigororo ishina chi sign chire meja kabisa ichisatu lakini kewe kagabo eyibono ya kansa nekira korumanya ase bagote ose ne chiste chinchiroro ose birenge kere kitangani gya kabire kya gatu kere kire kya kane bagotenga abono gya chirale mono nekira korumanya bono ase ya okyagera watebirenga inabe komenya sumubire esige kigetambe nekira korumanya bwango ochikonya konya ase estegiri ntangani bono ase Ministry of Health ntobwate target cheituna abana etogoteba 90 abana abaiseke 90% babe immunized kurwa twatangire pya mangana baki cervical cancer nande twakeri chances 70% y'abana bakoleki babe screened igo abangi nabo wente ba ntobwate chi guidelines yani bintu bigo to guide ngakitogo pima abangi nabangi nabo wene ta pimu after every 3 to 5 years utari konya kolengere buna gosenga nkinarora usensa iniki no aba una nole biya pibu nole biya ga dor kasu nande biya iga una within 3 to 5 years na chire nyagitali na screen cervical cancer okay abangi nabali babwate bali HIV positive obonyamasi bwabo mbulense bapimu kera umwaka elinde bona kera tugupima igo nabo tokonyora buna cells chiachakire okora chiachakire gonchoka njira ba cancer chiachakire kunya gonchoka abnormal cells toko ligereri ga ntobwate bifa toko mokoligereri toko beka abangi na iga twa ligereri marioga naro togotumia twaligereri ga twarona yachakire go change twabarwari ga bugao igo bono teraenda advanced stages
twabarwari gabo sinyagitari cheto cha Kisii County ntobwate chi machine chikorwari basic negento yo ke gutumia less than 1 minute musubacho koreki orwari una na mobekali na mopimire na rore mne kwerende inero cells tira abnormal na acha ne machine yane na koreki na murwari orugabo nande na bona chaka kumubwati kurabo na chaka kumupima na after 6 months ndole ngakiaga ndret after 1 year nande mu screen na cells tirincha rueto tokonyora una rito gupima kwanya una nero bono cells njiro chia very chine nake abnormal growth bona achakira ko bene nake ibone to ko refer gocha bona nyagitari yetu ya KTRH indi banyara kokora mangana kurukuna pap smear usibaru sinonye enyamange yo kurukwe biopsy vaire lab ilinde bacheki una cancer ya chakire ne ya chakire kura una ndo tama for further ase Kisii ntore kare level to chaka una bono nko ruali tole cancer una nto chake tubwata banyagitari lakini ntora atwara vifaa bisaine tora kurwali cancer bono ni toma koro to koro kitwa barifa igwege ntekenene no go screen una schedule yo goteba after every 5 years na screen Gusii nkora any abnormality mapema na koraki na irana na screen ibunande yes okay na wate ni manyire watu eresire gocha na kyomonto kuigwa bono tutige go ama chari gweta kuigwa bororo chinga kichobwanchane kyo kuigwa mubiri waro umete na bora nywale ndake abo igweteri iberera kwanya kunywa motuko gwatinde ukoroma kwanyo chipana de chiye kwanya kunyuko chipenikila lakini tamaitinga oboro iro bonene mborimi inchira nero monta kuigwanda iragere umuntu amanye bwango mete ekiro umuntu amanyire bwango ngokonyekire inchira nero monta kuigwa ndamanye bwango tatiga chisaine chinatebe choranya ne chira advanced omobere konyarole go omobero ngo kwanirole ekero otalibuya lakini to kunyara batauna unebono nero cancer ya chiro omobere yaya tatiga rena bako nya umuntu ngonya nkorosare ya appetite ngonya gusirere general chiri general chiri chikobera boroire bonde bonse chisioro linchiro igo bono te specific bune ibono cervical cancer ni chiri specific ichinde ni chiri general signs sioro li mutungo gwati ole liberera okorosa bono muntu na yuno esa ni chuna bago chache kibungote batole na abantu baito bakoleru yearly medical check up yani umuntu akoba gusinyagitariga ocheke bwo mubero ekuruguru paka inse orokana una ngaki mbuyale bono Kenya yete tereka stage yeyo ya advanced una chinze chiri developed kero mwaka abantu mbabwate kaba baswanya gitari upimu Kenya ga asibali bakwenyara mono na bali babwate chimedical kaba ngokora bale bono mwananchi osumbuka noyo lensa oyo kareke nyoro otabwati bese nando tamati una ningene nyagitari no kingo kwa ndigere rigoro paka isi bantu baito mbaramanya abantu baito mete bamaitenga kere kwarwalire okora anyu kwansa chinde okora tema chinchire cyose gokanya oboroire lakini bonekero wolegesero lyo kwimukucha gitari kabisa bona abuno abantu baito bali abantu baite bawusanya gitari ekero balegesero bona nakitokole terobo manyibuna abantu baito mbamanya baendegesero tiga bachanya gitari bali very smart tubapime tokonyora cells yachakire goncho katubarwali bagendero gumabwa tubakonya mapema ekere bagochanya gitari bune nyagitari to ya general Kisii Teaching and Referral Hospital ngo baka ni muri pesa chinde gose mbosa bago kurwali kremo ko bali ngoli abono igoro ya cervical cancer asi KTRH efinero telinene nenge sana era kale ozenemia so kupima cervical cancer singinjorasi mali policies njire chinga wasikire nyagitari chito chonse pichia serikali cha Kisii free KTRH chinde chonse bosa kabisa yani okwenda muna kwaliga konyo mugondo mnyoka iga uligera ligoyorane kabisa turi wakana kende cervical cancer turi wakana kende KTRH chirenda singe njonere nyagitari nere advance ande bwate policies chae akafinga roga keigo nande tutagete muna tonyetumie asa mangana referrals yani advanced management ichichire basic abantu baito
bako yanda ase sibara nyare kwa Ford baba se kutamera buna igwa na KTRH nenda bantu baito KTRH bara bari gani bache barwari abantu abange eminent telebeza nyingera era mutange tacha lakini kienya gitari range naye gupima nande mbosa inki utayo chire nabo igo na inje ndamuna ntu nabo tokwebo ninki gose nande nababa nababo chanya gitari kwa babeka kwa basomi lakini nande bayo sabons bibate banche ikiya enje nande mbono guchi koibora gosenga kinga lakini rende abantu teyabanyona obuya bugupima mburubi nande process yo gupima terigwetani tageka isano negento giye chitageka isatu yani negento get very short nonyekera bali banchire twa umongi nache tomupime kagosoka guchiskwa gosekamna hakike nakia bangina bale konte naokia dengiga abange ebawocha bawo ebawo lakini kagosoka agatayona hakingoli konyokongo sega ndoje kende nkeyoga bona utotayetana bali twapimire na baroba tebi abamwabo na baroba bakonye na ituragendere komenyana liturarenda abana baitu na Kenya yitu tugendere konye build. Okay. Yes. Muna serikali nyagitari ye county ya Kisii muno mutinyo yorebo kumanyikania endwale ya cancer yoriboro mirobere kimwabekire gwikira bangina bari asebinyoro bari bakare mat south mugirango bakare chinkona oja imeye county ya Kisii mirobere kimwe mwabekire kwaneke ngamwa ikiri obokole bwabo bwoino angase bari obokole ribwaito nabo toko botangaza nankarastega kolengu nonde nale utanya kwigura cervical cancer rero korere onyegure ine strategy ntangani una ngutara tore asiti radio station asiti TV station nabona chire Ndizi TV koleta omanyi asobonge igora ya cervical cancer tatigayo ntubwate abanyagitari bekenyero bali bakoruku CHPs community health providers na barobu ngo batayitero na una moko nyagwete binyoro kanya gutangaza igoro ya manganaye ngo create nonya se chief baraza bonega unaonya chief baraza kero munyagitari urangine nyagitari ase chief baraza ere omu chief amwera se bunaigwa lero nikabata chief baraza ngo kora tole gasia mona ba chief na itari watewe mu chief ngaki kubwate baraza itukogete ndangeli na inchenkoleke nsomya abantu nane nkwenda tuli pake binyoro twapima abantu pake binyoro ntubwate gali yetu ya beyond zero na beko genda kirase ya pima abantu no mutinyo December ngolenge karole guchaka yawa ntu achiete ase south mugirango ime kabisa nabangi nabagacha tukabapima iyo biya sana ntubwate nonyega nero ya amrefu ngorata support yere na bego eta kabisa ibinyoro abangi nabacha tobapima ase gali yeyume nebwate bifa nebwate asabangi nabaranyara ko babagupimiru igongo etatore ase ibinyoro kabisa ntuboneke tutoratega abantu baito bari kenyoro ngaki ni nchu tobapime no tore and it is free in those all other facilities Okay, kabisa mwanchu murigeria ndenge tibono kwa gendere kumanya gusukwa twari bumanye igoro yo endwali ya cancer ngakie kwambokera ngakie okwoigwa na nyenekere ya nyareke ngakwa nyenyorire ngaki okoswa kuigwa ngaki ngayogwenete komunyoka endo nyale konyora obokonyi voice ine ndo chenganera Rosmi Chema bataba pamoja kun Nairobi pipeline umongina Eden Monte na amugako enaftari Onyango Jared Oyungi engera yeri tongo Jared Uru Victor Mondo shira amona abande abange abatengano bali meyomoro na Walter Rio batakorwa Embakasi Nairobi atanwali meyomoro na Selina Mo takorwa Nyabisabo niko na Brenda pamoja mpaka mwisho. Asante sana James Ochungo kwa Machako sata mbabwati tebu. Asante sana Sheila Kemunto kwa Makongeni Jogorod wa present. Asante sana yumo anchumari kwenye kubwate iboli rinde tumagwetera se namba ya 0792192834 0792192834 inere namba okubure riri boli rinde ryo nsura nyale kugani koiranirwa emambi yaboniga igoro yoborere bwa kansa yoro iboro na mange tugenda tugosanga ikobono titeti ondasuke titeti ogenda rekegera bono etutete tumanye ase oboime tubomanye ngaki naki umontara itange naki umontara wate bagwetanga noko tiga mangana yega yogo soka isiko
abasacha okwebo gukorwa Nto bekera abasacha magosa dorka. n'abasubati Yani rende. Igere chisemo chonsi basacha ntrate una ni mu. ya lakini bona abasubati umete musacha kwachira ndakena na che na bwato yonde royo na bwato Naboigo. bona naboigo ekonyorekana gusina be abantu bakonyora amarwire nchiringa bunejo umete egento nonche namanyirina kari nyamoro yoka abantu bawocha barenta yani rende amarwire ayega echinsemo chansone naro tomaitenga STIs nini STDs ajo nara abantu boka bawocha bateba lakini bamaitenga cancer abange bamanyiti Cancer yes. Yoro iboro ekina ke abantu bano mu bantu kwira sigari ase binyoro umeta bangina abantu abange bamanyiti nganga ki ego ikira baka ngabona ego itira asenjire ngabuni asenjire yo bwanchani ego ikirabo ihona nabasaba bamanyire nga kisigare ekiga bana banyoroka mu waka nchiringia kabisa. Igo bona igo enjire ya mongaki umubiri oyo igano bwente kurindwa asenjira ibwenerete ekero montanyorire kansa musubati yani kansa irinde musubati ingo charo bwana Kansa ekubwati ne stage yere ekere ya gundurikire mapema stage 1 and 2 mapema iga muntu nabako rwaliu anyorogo abwene lakini ekere ya chira at advanced stages okonyora buna bono amariogo naro muntu nabako nyora amariogo lakini ndi kwanyara buna bugima mbugo chikogenda ale mono na kongu sana bataya abantu unaigu berega lakini rende ekene kia mangana lakini obuya bwakase to kwanira ye cervix nilinga ki koko lingo libukere ngaki kaye chiko gwikera pako ende chiko enda advanced stages itajulikana mapema ona ntubwate ntare bantubwate chinchira chia screening chire chinyinge enchere ntanga ni pe eyuno nyamusubati onde bwensi ale pimi are pimere no emwaye nyomba nkonya ko gainiere momentum na SCHPA community health worker na bego koletere kit ayebno musubati ego tebuna ngaki okwenda okole orusie sample korwa se cervix yao ayo koleki oyurete sample eri topime nyagitari tokonyara una virus yenero enjere tanga ne upemuna HPV virus nero asomo bero eyune eri una nonyo musubati ale pime weka usena bago chanya gitari twarusie sample oli oro mwa mono taigweti gotorora nyagitari still option nero tera agendale tera advance mono lakini negenderete na bono ntochito chake ase Kisii county yetu ntochito chake I think okuchake rumutyenyo kabero yo gatatu mete na technology kunyagukina bono na intu yatwikirire yunga kabisa CHP na beko bwate kit nego tara chinyomba kwenda batara bali eligoro ya marwero onspi amusubati na bako akwerusie sample ira ni CHP ya likama lita yera nyagitari tokonyora una HPV virus echire type chinyinga lakini nero tokonyora type gete twakorangera nyagitari twakora twago check twakwa twako bweni twatumia chi machine chetu twako bweni aya encherende ne libuna ne kutumia ibona hata yana toko ligelia basubati agocha twatumia bifagete tunamulika tunaona gose ngaki agenda tuna na via vile takora una cells cha change twamurwali gabuga encherende ya gatatu ne kutumia pap smear eyero inero bona erketiare sana kikto wakanera chebas ibona perhaps mianero nabo musubati ekutumika buneli ende yokoligereri lakini twarusi na are sample lakini bonero twaira se lab twachikoligereri na cells cha cancer nchira kabisa ichibono cells cha cancer to tali human papilloma virus to kuligeri yare wacha ukose boneli na cells cha cancer nchirega tokonyora nchiro bono twatoma for staging and muntu cha korek uchaka kora echina chichire meja
Bona ta tukwanire njire ya gatate ya pap smear na be chibasa ngotumika chire lakini tali tinka idio sene chibasa chinyingi ase KTRH. I think it is less than 500. Na nonyekere chibese njenda yatako challenge abasubati baitu bali bago kora chigasi bali yani mono ntigana ate bali bagwatanye ni insurance nabo konyara buna nonya muntu okorara supermarket lakini ana chere NHIF na ana chere insurance supermarket lakini tanya gutumia batabenje babana gutumia Mete taranya kurwara bono na kya gutumia bora na kigenda yatako tenga ki iyo injuke arrange opimwe enjereyu ngotume kamori chikadi chuwe ngotume atore chikadi igo bono ekere gwatumi turi wakana besende yonse usende kadi kadi yoka sasa itatoka kwa kadi neri kwale wakanira eminero ngwa nabo gotumie kadi nayo nabo gotumie kadi yes nayo nabo gotumie kadi yani toko tanga ki nto na cha NHIF nto na chiruchi insurance nto chitumia teo tutumie ina rega si insurance yechunga ki ocheki bomo bikora uno mubirombu yole uri okorigetonya ne supermarket uri okorigetonya ne bengi uri okorigetonya nyagitari unandikire na hata gete unambe buyerinde ngendera ko ku service cyane tari unako na chera chibesa na nje no tumugeta ntanya go cheki bu omweli kwanya na very advanced no chibesa chibono nchiri okora kinchiri goisana korwali bigo bono iga ntagete go obosemi bweta so mutinyu tutagete go target abasubati bali ikire bali babwata chi insurance cover insurance nyagitare yaito ya KTRH elinde mutumie chikaba cheno toba check in fact toba kolera full body check up tano asa bai ko cancer yo toba check breast keregento ngo check tore nonye diabetes hypertension keregento yes okay itwarenge kwanira kere kwa bwenire umoso yani go nakinda tebe kale kwa ego sikwanya ya nyale kene kwa nyore ndwari ya cancer yo ruiboro ego ko bwena birongo birense na tebe kerera advanced kerera advanced lakini ko bweneri cancer yo ruiboro mwete cancer ntire chinyinge one kerera vere cancer no chekere cancer yo ruiboro yo korukusabai ko cancer na rejo nkubore kono ekere abere stage 1 and 2 na beko bwena kabisa lakini wana kere abere advanced stage ke yebon 3 and 4 wana nabako nyarabuna namatuko toranya gusikira lakini ta okara kitako genda ta ko gendale kwanya warabuna bono muntu nabako nyara kabaga korwali ntobate maliogo tofauti amalio chemotherapy na malio radiotherapy no gutumia chi machine ande nero surgical na nukorusi cancer nukorusi asenya meliere asomobere ono koma yakonyara buna ekero ya advance riga kirende ntoko nyara gwateba nabe kunyara go spread asomobere bonse no chekera ya chire una 3 and 4 meaning una ya rura ali asialenga se nchira yoro iboro ya tira kuba ono cancer yoro iboro tatika tuma tuna ya kose no ya chakire tabu ya tare ya chiro mubiro mugima bono ya be cancer bono ya tare mubiro mugima bono kwanyora buna ama na matuko torasuki no busale rutorakei na ase okonyo tutebe bono nonyoro mwana ose ekere kwanyore cancer gabono kurwabo bono tokunyara konyora mwana maito mubiro bw'omusubati no tagete immunity ntagete obonyamasi obonge erinde onyara kabagoko buguli nyora uri no monto nero kwagache kaime yao nera abwenete gonchense ono nyibinti kerense no bwate cancer nabo mora reduce chances cheno cho survive okay kwanyore kwabwenera nonyoro mwana kabisa bugima bona bokogendera kama kawaida inyora cancer ye cervix enateba igera se enchera igali ukaiga igo nabo ko bwena nando agenda no guma bwao te affected ye uterus ya so mwana wichikorara te affected ye se chitube igaliga
igo nabo kire umubiri nabo kore gasi kama kawaida olendo mwana aje umuntu kabwenire iranyalekana bono mo tatabo subati anyalekanire tamanyete gusina bwate borero akini bono obugoire oborito safari eri yaye osoire kwegubo binini okirinya gitari onyoreka ingana abwate ndwari ya kansa yo roiboro inaki moramo ko yosin inaki moramo konye bono tasiri umwana na tasiri mabwaye osikunyekeyani Mario gali ukorwali kansa Mario gali ukorwali kansa nale ngakitota very strong na wate chinguru kabisa korole noekero monto nkorluze nonye tuki igemine tibuna monto ekerale murito tonyole una nabwate kansa ntori gochikochaka mwamaru mariogo pakara iboro mwana oyiwaye no bururu boli obosaleru obosaleru nabakwaegwa mariogo painkillers painkiller tebwate boko omuntu nabako akonya kunyu painkillers paka akera iboire amaekorwa chake korwale omwana uri kera tumutagete kabisa ake omwana uri erende afya yana kira chikoba kansa terigotambukera se okay na kibo mete oyo na igwete bobe gocha na kiere bonya masiba embo chikoba buya nere ntoteba no mwana we nachikotwara immunity ere igoro ase ngencho toro chingina rendo nyatare koragera buya nabagocha omwana oromoke kubwabu nabwenete koba ose nando nyale nonye bultubuli na boraru no yani complications siko bachinyinge muntu karwalite nonye bultubuli na bokuru omwana ache mapema kubwa matukae ose omwana ache omoke Gusa nando bultubuli bwana bobe yani bo complicate bogema bwo monginoyo chinsa chinde nabego bidi bono no gali ase constitution yayo tayanga ki umunyagitari oramwe buna narusi omwana oyo onyo bogema bwo mongina bole ole indenja igo complication nabo chiko basomongina asomwana kabisa asante kigimo mwancho muri gani gotorime yo muri rwensakia astogante go gamba igoro yo borire bwendwari ya kansa una omunyagitari twatatenenga ege inigere kansa yo roboro omotinyo wo koraria gosebo kumanyekania igoro ya kansa yo roboro asabanta bange bawanete kumanya mono igoro yo ya oborero boiga ibwa kansa yo roboro egre banyare kukonyeka ase egeka kyabwango nawe akoba kumanyugwa ngakyo bwente wetanga mbaba sakonyora endwari yiga ya kansa yoriboro ndete tosiomi omoti mokomo keto basa Oscar to basa kogendare to kwirana ntonyale korigereria amange ayibono gosemero birikie serikali county ya Kisii yabekire iri gokonya abanye na gosaba subati igoro yendwari ya kansa yoriboro to basa Oscar to basa kogendare enero Ndizi TV obwansubu mu Gusii. Ndizi TV obwansu bw'omu Gusii asegatia ito ntobwata abantu bali n'oburema n'abantu abo mbabwata amagani abo mbabwata ebyegwa mbasomete naboigo mbatagita amabaga ase emirimo nakubwatisiwa ase obugima bw'ekira rituko inyura oborema igoro bore inyura kerema nkerikosekwa inyura ekerema ngechiche nakyo gekogera ase omurubiryo bw'oborema ase obugima Jared Wilberforce niga gukoretera ensemo iliyotamanyiti igoro yabo
turabe tugwesemia kwemanyia na kwegokia ase amanganonsi pi ari arengete abantu baito abari no bolema ayekwarorire bagotenga Kira rituko ria Jumanne chinsa isano nemo chia mogaso no moiroro rituko ria Jumapili chinsa isato nenusu chia butuko oborema asubugima ime ya Ndizi TV. Negenteki ya konyori bintu byo gutumika aseduka na negenteki ya mono konyori duka buna Capital Lights and Electrical Limited ejeko nya chitaya chiwaya nebintu binde binge byo gutumika asistima nkoni abale chiwall brackets chiwaya cha East Africa Cable CCTV full moon floor lights extensions panel lights 4-feet tubes and 2-feet tube key sockets na room heater chifa snake lights, garden lights, fridge guards, chandelier lights, security lights, na solar floodlights. Banyore imejumu chukisi opposite DTB Bank, angena Shell Petrol Station. Nepokuba kirisimi ase namba enoti sano na ibire, enoti sano nemo, inye sano niseto, enoti marakabire. Capital Lights and Electrical Limited, where quality meets the purpose. Omurigeria bu television ya Ndizi TV vono na bukura yubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eliubwikere abaligeria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elioto goikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwechiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe. Nakumbuka siku ile nilipopelekwa shule, nililia kwa kelele. Lois Academy Kisii ejire milimani angena milimani SDA neskuru yekerero yoboruso ibwata aborokia begiribuya ire asatoerero aborokiwa bagosomera nigo bwete kigari chobosombi asebali bakurware amache yuweshibya nabo igokonywa chinyomba cyakebara chinchenu kigima ribagarisa ine ryaborokiwa kokosoria negukini byabo mbabwate abarindi aseskuru yo nabo igonkorwa bali echayi ya sanne na lunch kubwati bali omurubyo CBC ayerera bwango onyorori bagasi skuru yo omwano abegati yabali yabake bakonyora migiryo yibirengo bigoro. Hi everyone, my name is Victor Makoli, head teacher Lois Academy. In this school, we offer quality education and nurture learners' talents. In fact, this is home away from home. Tell a friend to tell a friend. Welcome all. Nebukuba kiresimi ase namba enoti sano na ibire marakabire isano na isato isano na ibire ayemo gose enoti sano na ibire isato ibire ayeme noti. Lois Academy Kisii. Knowledge is power. Ndizi TV ubwenso bwumugusi nigo bono yakiro nikirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bwogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo ontore ilio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo tore nekerenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomugusi. Enyagetari ya Ram Hospital Kisii nige korwa bokoreri bobo bwenya ase ebirengo begoro
obokoreri bakorwa ng'amona in and outpatient MCH clinic gose maternity na bagokora consultation, ultrasound, CT scan, X-ray, dialysis, occupational therapy na physiotherapy. Ngobwenya bare omuchando bwa maino, bwa maiso na boigo amangana yebirore. Okubarwa goke no kubarwa okonene. Boigomba bwate eduka ya mariogo. Ngurwa bare obokoreri bwa ambulance chinsa emeronke nye. Gwanchira bare insurance chiko bwatia. NHIF, AON, Minute, Liason, APA, Madson, Britam, Trident na boigo area ya AAR. Na boko batarera asenyagitari abo ya Ram ange nekigambiro ya Kisii. Gose na bo wake simi wetrase namba 0725150744. Ram Hospital Kisii. Health first and health always. Omurigiriria bwe television ya Ndizi TV nigo tukuiraniria ngambia muno asoko gen Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Mono mwanchu muri weta sene kya Ndizi TV asoko gendera kobana intwe imiyo murobiro bwensa kya emambi ya lero chinga kutogana takorigereria ikoro yendwari ya kansa yoro iboro asebona bangina aba sacha kiromonto aba irika gosemiwa na ki abwenete egokora na ake tukorigereria bali bakolinda abayiga bako andake banyoro burero bwa kansa barabu ngoboikera muri mwara abakwanira mwete nerebuya kono role na aba bakolenda abantu barerete asoborere bwa cancer generally cancer yani no muroirori eri advanced muroirori ole bolere dioka utakerete huduma kerenga kono na nonyo yo kumulenda nere mental takoba stable oli buna go sale na bago sale nere mwanya bantu konya una nere nategete support yani no mental support ngaki Nero raru abu osora gambi unabona muroiro yo na riga na takire 1 2 3 to batiga boka unabona no lendo to muroiro to mombi go chabo na bararu gali karoto muroiro bo bongo igo na takete support kabisa no muroiro lyo rwale to muroiro wa kansa nonyo gutalera gwoka bantu kibakwenda bamutalera nonyo lyo mulendete bamutalera banya kugamba bamugambi bamo console chi program chiro nonyo ne chichie kanisa kwa na kanisa chinsa itukogete kwenda bali bachi gutalera barwaire gete inere muhimu sana na tabatabne gasi ningia ngo build mental health ya yo muntu lyo rwalit no lyo kolendo murwaire nane ko basometere mna ngakia koragera ngakia ko muhandle kwenda toko mwa hope yes. Okay, asante sana mwanchu murigere akonye kubwate iburi rinde buri gwetera se namba ya 0792192834 konye kubwate iburi rinde lyansi kubwate kana nendwali iyo burere bwa kansa gose kansa yorobere kansa yoro iboro kansa yoro iboro bono bori agwetera se namba ya 0792192834 inere namba wotu ikera na igona boko tobwatia asense moye mitandao asense moya Facebook otanyamna Ndizi TV News Digital asense mo ya YouTube otanyamna Ndizi TV News kanya kubwate ibori rinde bori kegera bono umunyagitari no ali gose mumanye na maite kabisa na ba okwerere bori lya otonyago chandeke birenga bono chinsa na chechiga bono boli reboli lya ondo chinganere oyo mumanyi onyanchonori abatano indime no indime yomorobiro no mongina Agnes Judinyo nyona makori nyasani angote bapole sana gochaso mochie omicheka gosiria umwano oye mitunda okay pole sana ase omocho gosiria Gose ase obokungubu asomochie omichieka ono ntutwarule ngora yaitu tiganyasaye abaye obore muchinga kechiga kwenye kubate boli rinde boli gwetera ase namba eyo ningi gakogera ase ekero kurigeria omubaro
bwabari bakure gose ase egatiria marwere abereka goita abantu kansa yoro iburere nambanye ase nsengema kansa yoro iburu nana chaka goteba ase cervix yu ase gotoka tali mna ase ntale tota nase chinsoni aba gusiba goteba nsemo chichansoni yani buna tali gento montara agokora byoka buna bono ndochega mubere na atabne gento kyangakire ga gose ninkaigwete buruga kingwete burase chinsemo cyane chinsoni nabona ire gose mwako mwe gocha goteba igotali raisi monta gocha koigoka gocha goteba naigwa ninkaigwete bubega igo totebuna cancer yugere among the leading ase abantu bogusira ense yonsi ase nginjo ya enseme gotoka nande abantu mbali gocha bwango gochekibwa na science yechu nchiri gochikororokana mapema echikorokana late one keri chikorokana very late kwanyara unabona yekira ase elibone etabwene kwanyara unabona gento gyokana muntu no kaba managed yakeigo kunyara kaba kagusire bugima bwaye lakini rende tote ase ngenje toro chuna cervical cancer yunere preventable ne gento kere preventable ketabwene tikoba among the leading ketabwene tiko nero cancer goita bangina number 1 etebwene tiko na nero ase ngenjo chinchera bono kere serikali yagundwirego World Health Organization kere yagundwirego ekabeka strategies chitoko bwati chirina watebuna abana babe tuchisindani abangina babe screen na bali batokire no bobe bali borareta kansa barwali gabo bari batokire na kansa na baro baba managed buya mbago twara pain rindo bugima bwabo bwagenda ngora igatari atari ko bantu comfortable no nekarwalite yes ase county ya Kisii mirobere kibone serikali yene kirenga andake kurwa obokonyo cyase bali babate ndware ya kansa number 1 serikali ya Kisii County kubwatekana na national government koru national cancer control program jarwete chi machine echimna nago tebi kera twa screen to kurwa chi machine echinchira se chinya gitari chiaito chi sub county chiento ase Kisii County chire kianda bono kwanyora se chinya gitari echio chia Kisii County kere chinya gitari nye ase kere sub county chibwate chi machine echo bono ase bali chinya gitari chirima maite ngaki ojoginkonyo gosekera kabwata abantu abanga tegete kupima litukeli nabagosebeni machine korunya gitari gete orwa opima gakonyora umuntu nabwato bobe umurwali gabo ande ntobwaterende referral na bakonyora namba konyara ku manage ne machine eri babatuma gocha KTR just bwate mo advanced treatment na banyagitari bali chi oncologist ntobwate gain oncologist oyore KTR oyu konyara kabaga ko burwali bweni abangena bali babere referred lakini challenge itigambe ketu challenge kabno twara ukwana chi strategies una abangena bali advanced kera toko batuma una bache mbabwate besa bagochera kwa batuna bono genda KTR orwali kwanyora uno mongino yote bachetimbo atibese oirane kenyoro bwelinga osinyunga kyabate abantu igu asinapimu andi igu na natebu wando kira kit kaga gotoke gesero alibona koletu tonyora una ntori kunyara kuba toko mukonya una inumune nyagitare kera mwanyorre umurire mwamotumire achikorwalibo nkumo bwatre limore bona ndake buno yotaraika tutebenga asomufano ngataigeti nkumo bwatre limore mwamanyanga kinki kyagera ataika toro chinto una olito twateba nkurifa torega oyo kumurifa enamba yae nimbwate na sinkurifa uchi nimbwate enamba eyinde nakanga ki moroyegete oyikirawo moroyegete oyikirawo kinko yuna taraika na inche muri mono konyara muna ali asekenyo achinya gitari chiri sub county kwenda nchire link na CHVs na then muri CHV ngaki monto getocheta na mwaka iri simitara agenda nyagitari genda ndole muna ingikere
kurwa no munyagitari nabo tatware chinjira mono cyo komokonya lakini nabo kunyara kuburi around kwali ginonyo mu chief social worker kwa mulink ngaki kuranje rora muna murakonya o munginagete anyare obokonyi lakini mwana mona togote abantu baitu na tiga abantu banache NHIF yabone kuchikuru ku social SHIF yes bono waise kona cheyo muntu na bari fada akwenda yakabwate insurance okay igo ase ensemo NHIF ase turatika mangana SHIF NHIF nkoligereria mangana yega gusingo tumeka yalinga kokonya yalingo bosa marira kansa gokonyere ochekere togochaka ochabono namupimire bosa namutumire KTRH natakere 1500 akore rupa Smith tabwati besa lakini oneka wata NHIF nabako rwali kwanya naande bono kurwa una tumutume gusengo chi Eldoret gose Kenyatta for advanced management and further staging kwanya oranga ki still NHIF elinko mokonyere lakini amalioga ya kansa na expensive which wikara se NHIF elite tenyara kwa afford wano kwanyara una rasma na kwa iwa abantu bachakire gukora ki uchangirwa kyake lakini NHIF ngokonyere teko babusa at least ngogwikira se paka kwamanikana stage kiole na ande konyorora maliogo tatika wano kwanya una teko nyara kwa afford maliogo wano toegenete una kuchimutu na boera abe comprehensive kabisa una muntu gatukire na kansa orwali upako mwerio eskimwe yenyike bocha ngolengi namba bazingatie amanganayo ona strategy ende Kisii County okobeka na nagotebi nabo tubata abanyagitari ba kurwali kansa lakini bono nturanyara kokora advanced management kwa iwe tokorifa mono asenge tutabwati chi machinery chaki choko manage kansa ono kwanya una twabarifire ono ntubwata abanyagitari yuyere buya sana county government nagenderete kunya nere in discussions ngaki tutware a cancer center mugabano itonko na bwate ngokorare juhudi sana una tonyore cancer center yu kwanire president ntoegenete na bwangoiga okwagacho kunguchaka kuri lakini kwagacho gutaracha kwe cancer center turanyora chi machinery na equipment kitobwata abanyagitari ase nyagitari ya KTRH ilinde banyare koba bakunyara kuchaka ku manage abaroira abo bakunyara koenda bagenda Eldoret bagenda Kenyatta nonyamna ne economy Kisii County na beko ba bill abanyagitari kitobwate abantu nabo bakorusi ko bache ko kurwali kiba gutmene NHIF kiba koruchibas na intunto koruchibas cheto kuchisuko nabano abantu baito kurwali mbore to kuchanga millions lakini toira Eldoret twachanga millions toira Kenyatta Kisii County na to chake kurwali ga nabo konyana twanyore mo machineries kurwase chibase stop nyore ndu tunyare kuba to konya abantu baito mbako sumbukirale nande ncherende abantu abanyagitari baitu mbare trained abange chinya atatiga bare specialist nate bachi oncologist chire KTRH ntubwate nonya nurses ba advanced nonya clinical officers ba advanced ba kunyara oncology nurses bari bakorete clinical medicine bakorete oncology na baro mbaro igo manpower nitebe nero bari ba go screen at every level mbaro national government ya to support it tukanyara kubato kora to train abantu kenga kirenya kitane batu montori trained ngakia kunyara kabaka go screen cervical cancer okay yes na naboigo ototebe ase county ya Kisii ekero kurigiri umubaro abantu mbarenga mo kunyara gwatendo ari ya cancer yorubura somaka ubuya kiro mwaka abangina bari to approximately to bwana tako pima abo barange 40,000 kiro mwaka ono goroje to chega twacha gulia abangina igo mbaracha house to chiko bapima ige minute nakaro ukabwate ndwali eyo ubwene tako konyo mwaka na watu apimita ngabangina 30,000 iga abangina 10,000 nto abanyolete mwaka uli
twegenete buna nko banyora toro mwaka ogitwachakire ko January ko nyagosemia abantu baito na banyara ka bagakora kibache tubapime bona se asa abantu ntebo pima bangina 30 abakonyora umuntu yo moiga asa bangina 30 abakonyora umuntu yo obwate tali unankansa obwate binyinyi obwate ekinyinyi ibinyinyi biri ose cells ilichachakire ko bonjoka ande kwanyora buna ase kowekange 50 ga kowekange 100 ga bono kurauna boranyore nonye 1 iribonere cancer okay iyo bona sabangine emia nabakonyora batatu osebane babwate precancerous stimulation chiri chitaraba cancer arafu abuna bakonyora 1 osebabirega babwate bono cancer yenyene okay na omonto mokepi mwanya konyora bwate cancer emyaka erengabo mono nuna nagotebia eyo chakera 35 oyo oinero mokepi chakera tiante una nabo igo tindo chigo se cervical cancer twanya konyora omonto oli 20s yaya 35 paka 45 abuna okonyora na 35 paka 49 no ina mbere nyingi ande yimbanto ebina abantu eyuna abasubati aba bari at the peak of their life abasubati abono nali alikiru nali akiru mwana wa life starts at 40 yes epic eyuna ere ngaki nali alikiru nali mwana we mutangani osoyo kabere nali anyomiru nali akwagache nyomba nali atakire investment kwanyora kansa nero ya chiremegabo eyibonere bobesana lakini rende abasubati abaito bali myaka eyo bago cha mapema nyagitali we have a solution no mogotupi mwanya konyora mogotupi na bokonyora bona bagatu na bokonyora nonya bali 65 konyora wano abagotu nkonyora igo ase bali bara bagotu namba nene inamba nene ere 35 to 49 okay yani emyaka eringa bagotu meta bakarota bagotu uchakira 50 ko basore ko gota ya todo kabali wale 50 mara gota bangina bali ko okay aba amyake menge pikwa mwanya konyora mo tebe monene abu 50 to 60 ko banyorole okay ndoche na breast cancer antu anyora to mongino bata 75 years breast cancer okay cervical cancer ndoche mne ya renge around 60 years 60 to 65 ina bangina bumbaro okay nasi mortality aba go kwa mbalenga asumaka ime county enya gitaria ya Kisii tota yauna karo monta atokire una nabwate cervical cancer mortality bona nere igoro mortality nere igoro tota una nateba reproductive cancers cervical cancer nere leading asa gukwa igo ya cervical cancer nere igoro igo namba nene okay yani turikona una bangina go senteni bakarwari cervical cancer lakini onyemba tatu nano bara kubonsia soma koyo okay as ndo chenga ibiro bito biga sene go charara kigima na tunima tutarakora ngwate banga omochando mubwate nabantu bali mokorifa komba gwikirana kabisa mechande nere mugwetera se obokora liboino number 1 una bangi nambali go chaba to bapime ase birengere byabe barengere tingaki inchi go pimu kwanza wiki ye omonto nale na iwetha era no musacha nko lengi twari kunyokwa ni gra cervical cancer kateba nipatikane na cervical cancer alafu nipatikane na cancer alafu sinitakufa noroche iyo bagutangania birengere byo gukwa motwe meat yani okwege na kolia abantu babwate kenyuruna onye cancer inki tingo chikokurende bano nincheki bungi kebo kwa ibule bono meat intobwate chinyingi chikenyuru intanga ne yuna abangina nabagaka mbabwate meat igoro yogo cha gupima nanda abangina mbobwate na inchengende nchikoba in some position yogo pimu njenande mono ngojikoira nakoba igo njumongina nabairo monane bono yani meat mbabwate chinyingi sana
Ande challenge to bwate nene. Etwate ba number 1 yogo prevent cervical cancer, HPV vaccine. Kwanyorona Bible mbaro bakora bagukana unenje mwana onatari kobetu. Naga kebetu e family planning. Okay. Yeah. Ni ntutole maega buna Kenya gose chinse chia third world gose ntubona tore developing countries bado ntore maega. Chinse chiri chia bare developed barobo abaiseke bamba bete tukale. Babetire paka bamura babo. Lakini bona bako betwa kumwana mumura. Paka umwana mumura na bako betu lakini ase Kenya bono iga. Ase ngencha resources ntora chaka lakini mibango nero abuna abamura bachake ko kubetwe vaccine yeyo. Okay. Yes. Asante kigima bono bosemi bwabo mwerio kegere biro byatonyorse. Mbiamono sana Dorka nandi mbiamono ase abategeri na bali batuligereri. Number 1 etwatebanga ki aba iboli reta abana baino nyagitari tobatonge e vaccine egotanga cervical cancer aba iske bale 9 to 14 years bonsi babetwe sindane echire chidozi bere akobitwe ntanga na after 6 months obetwe yende abangina bacha nyagitari banyale koba bakolingolibwa babe screened nandi gagotoka obobemboro orwalibu igabwa abagaka bainane e support yeyu nande abangina kikwabere referred genda tiagutiga unabono timbo atibese nini lakini obobembo genda tukina asumubere diginjera chinde Jones elino nyara konyora obokonyi biamono sana. Okay, asante kigima na ngane ndo kwebire andake okumanyekania ngaimo gocho koira next kumanyekanie borere bendwa ya cancer yoro etogo pima kere nyagitari ngo pimere cervical cancer ndanate abasomo chakana kere nyagitari ngo pimere nande free of charge atatige nyagitari yetu ya KTRH. Okay, yes. Tingo bono mwancho murigende kwa manyere ko se kwanyoro bo manyi voice ne igoro yendwa yeyo ya cancer yoro iboro nabo igo naki oranyale go pimwa kwa igure ngambosa enyagitari ende yonse range naye minyoka imbosa toli waka na besa ende yonse okoba yechinsa nebiro otenga bono mbuya bono as okobana intwe oika egekeke gatwachagete chinsa 12 as twachagete no yo minto ne Josephat Amisi kira bone gango tenga mbuya mono asoko bana intwe nabo igogendera ko rigireria emerobero ya Ndizi TV iribwe manye amange oyorenge maiga gosoyo konekinga chibicha mona madogicha gwikire asenchira yobwikirano nere Joshua AUTA twara oburigeyo bya Ndizi TV nabo bwansu bomogusi eretere ne Dorcas Kemoma.